al pilar del entendimiento desde el núcleo central, morada del amado Padre, mente maestra de todo el superuniverso que el Padre es. El Padre dice: sé mi entendimiento en ti y para todos tus hermanos, porque el camino que lleva a mí se hace recorriéndolo plenamente al entender quién yo soy, quién tú eres, cuál es la única verdad, dónde estoy, dónde estás, de dónde vienes, para dónde vas y para qué te he creado. Amado Hijo, mi entendimiento viene de mí en ti, desde lo profundo de tu ser, mi ser, desde el gran silencio donde la quietud permite que se aclaren las dudas y los velos de la ignorancia se descorran. Entiende todo lo que ignoras, permitiéndome ser el entendimiento en ti. Una y mil luces se encienden en tu camino que te trae de regreso a mí. Cada vez que permites que la luz que yo soy sea. Y así mi voluntad es en ti el testimonio vivo de tu voluntad de ser yo mismo. Creador, criatura y creación, uno y triuno al mismo tiempo en el mismo espacio y lugar. Absoluto de absolutos yo soy. Yo soy decretando. Yo soy el entendimiento en Dios para todos mis hermanos. Yo soy el camino de regreso al Padre, recorriéndolo en plenitud, entendiendo quién es Dios, quién soy yo, cuál es la única verdad, dónde está el Padre, dónde estoy yo, de dónde vengo, hacia dónde voy y para qué hemos sido creados. Yo soy entendimiento. Yo soy entendimiento. Yo soy entendimiento que proviene de Dios, desde lo profundo del ser divino, desde lo profundo de mi ser, brota la sabiduría y el entendimiento, gracia otorgado por el Todopoderoso, desde el gran silencio donde la quietud permite que se aclaren las dudas y los velos de la ignorancia se descorran. Yo soy entendiéndolo todo, entendiendo todo lo que ignoro, permitiéndole al Padre ser el entendimiento en mí. Yo soy iluminación, yo soy entendimiento, yo soy uno con el Padre. Entendimiento yo soy, entendimiento yo soy, entendimiento yo soy. La voluntad del Padre es: sea mi entendimiento en esta tierra, luz del mundo para la humanidad en ascensión, a través de su pilar, así sea. Amén. Gracias, Padre.